boigo gose chibura buruni go chianya kwa chikwana kiwa emambia rero ase chiabisi chiabana boda boda ime sub county ya Kitutu Church South abana boda boda abuokorwa ward ya Bugusero nigo bagikerie gekore ase komachia abarai ntenenera bekyombe kuruchinza mechyo ase ogotumeka yabisi yibobe mwamsie we ward ya Homos Kevin Ntabuga amo nabanyanyimbo nigo baikirana okeye libererelyo ase boigo chiabisi chianya kwa chikwana kogosie kwa asegeka getamanyiri bono munago tumemulikeito Daniel omulikeito Dipon Asanya Nengusanano entindi ya enekiwa wetania chinsa isato imeye bunge ya Kitutu Church South. Ase getambukiro kyogosie kwa wichiabisi che sub county ya Kitutu Church South. Awe ase abana boda boda bamochire abarai babo be sub county naboigo balia batenerete ward ya Bugusero asoko baunereria nabigo gutumeka abisi ya bobobe. Nengoro kuchocha siabo omogendia Bugusero ward omojando tobwato nomoke ase bali barobisi bakorora nomoke lakini abagendia nigo bachandegete mbabwatio bakorera obisi ya bete structure korwa so mugaba natuikere nsa lakini bono ya bere structure sabano bali barobisi nabo baba benefit go twakamato burai 2021 umutinyo 8 mpaka goikabone yen 2026 twatachire ntuanyakorora bonjoreri bonde bwensi gukwana n'uburoro bonene bagusanga n'abarikia mangana nigo barere mechando anene bagwetera anena sokonyora obokoreri kurwa secha bichecho one garto ko dispute ya mabera ayaito okonyora nga stage ya moyo go benefit we pa to what stage 13 kitakere na choro konyora eshere iko muna abandi situikerete bono tumechoka one egato ko mukia masakaraito tokonywe Ngoto wege ruchibuni gesieri twaminyokibwa temire kolera aguja se chairman ye ward yani ye sub county oyore Kelvin Obiri nere taita itigoto tegerera igoto ko register lakini bese nchiri korekana kifaini siko chigwagwa bese nchiri korekana ngaichigo chia ongo ge koruegwa erembe ko jase chairman ujase chairman ye ward ngare yegani go yairira omwemusiebe ward ya Bugusero Vincent Abuga n'abanyanyimbo begitaseni kya musocho ngana boigo yaira ebiro bitambe kurende mega yayo mwemusiebe ward ya Bugusero gutaka koleto murembe ni garu kuboria kugosie kwa kuyabisiye yo goika okuigwana kwa bere gati ya barai naboigo abana boda boda Esenge njoga ne biasara byabangina montegero bya nande singo taka bintu byabangina bisali kugaiga direction inkwara na obisiesi ku mpaka moigwana ne Komentana yonigo baorokia obwasio kubwabo bukubwatrana n'umugabana bwe county ya Kisii Omuski Paul Simbarati epasa rinjarwe ekotokonya muno mondere bo Bugusero toichori togende driving school azinje umugabana itabatoka niyo kujana abarundi ba boda boda gaikerekere epasa riye ikira asetore tukarangerwa service tukajebanga buneko genda then epasa riye kere twabanga buneko genda abantu bakanda ji school go join chi form njire chi atigarete gaikero monda go sabu 2000 omana kwa we form iri ojori ekyo kiarete teme chando gareto mochanda ase stage jeito tunaro gukwana muna omochairman usigeti ari mate Omabay county na Kisii county ari eroga abana boda boda bachira amo batageto mane bwabo nandege ntokende twaro gusaba intu governor ntwanya gukuruta magena nande ntu nabantu togwanjete nande ntu ndutageto ande tutam ichabokuwa oborai bwabeire se ward yitu ya Bugusero bwabere bokonyanya sabana boda boda Kurega ase chiabisi che sub county ya Kitutu Church South gotoke county ya Kisii ria negonkoro kwa Dipon Asanya.